Comment peindre une rivière facilement? Comment peindre à la peinture acrylique l'eau calme d'une rivière avec ses reflets? Bonjour, c'est Claude. Nous allons aujourd'hui nous poser au bord d'une jolie rivière avec son eau calme et sur ses rives de grands arbres avec leurs reflets en miroir sur la surface de l'eau. Alors comment rendre à la peinture acrylique cette atmosphère tranquille et les reflets de ces arbres sur cette eau calme? Allez, c'est parti! Je vais peindre cette petite scène sur un panneau de contreplaqué recouvert d'acrylique noir et je commence avec un mélange de cienne brûlée et de rouge pour tracer sommairement la composition. Vous avez remarqué que la ligne d'horizon où va se trouver le paysage supérieur, c'est-à-dire tous les arbres, n'est pas juste au milieu du tableau, mais légèrement au-dessus, justement pour donner plus d'asymétrie et donc une meilleure composition. Avec ce pinceau large, je peins les troncs des grands arbres de façon simplifiée. Encore quelques traits rapides avec cette diagonale pour la berge de la rivière. Et tout de suite, je peins dans la rivière les reflets des grands arbres. Et en fait, c'est le même dessin qu'au-dessus, mais en miroir. Je commence par les feuillages les plus sombres avec un peu de bleu, de cienne brûlée et de jaune. Et tout ça, comme d'habitude, avec des petites touches irrégulières entrecroisées et en préservant les troncs d'arbres peints précédemment. Et sur la droite, j'ajoute un peu plus de jaune pour avoir une teinte un peu plus verte dès le départ. Maintenant, avec un mélange de bleu phthalo et de jaune, je commence à large touche le petit talus herbeux. Et toujours des variations avec des tons un peu plus orangés, des tons plus bleutés quand on se rapproche de la rivière.
Et je procède de même pour la berge qui est le plus proche de nous. Je rajoute maintenant de la couleur sur les troncs d'arbres, notamment avec de la sienne brûlée, un peu orangée, voire de l'ocre quasiment pur. Et j'insiste avec une couleur beaucoup plus pâle sur les zones de lumière. Quant à la grosse souche au sol, complètement à droite, des tons violacés avec des teintes un peu plus ocre orangées sur les parties claires. Quelques petits traits verticaux plus clairs pour les arbres de la droite qui sont plus exposés à la lumière. Et avec une peinture plus bleutée et plus pâle, les deux gros buissons qui sont en arrière-plan. Et là, on va commencer à révéler tout ça avec la mise en place du ciel, avec un bleu très pâle, et en préservant bien sûr ce qui a été peint auparavant, notamment les feuillages. Et cette peinture se fait avec maintenant une technique que vous connaissez bien, qui est la peinture négative. Alors des petits va-et-vient avec des touches claires très précises, avec le tranchant du pinceau, voire la pointe de celui-ci, pour découper les troncs d'arbres sur le fond et pour bien identifier les masses de feuillage.
Et je procède de la même façon sur la gauche, en laissant bien en place les troncs d'arbres et en notant quelques touches très claires dans le feuillage pour la lumière qui traverse celui-ci. Et maintenant que le ciel est terminé, vous le voyez, le feuillage paraît trop sombre. Alors nous allons y rajouter des couleurs plus claires avec un mélange de jaune moyen, d'ocre jaune et de bleu de cobalt. Alors toujours des petites touches fractionnées pour donner l'illusion de ce feuillage, bien sûr. Il ne s'agit pas surtout de remplir à nouveau toute cette surface avec la même couleur. Et je reviens sur le petit talus herbeux. Vous le voyez qu'avec le temps, il a séché et est devenu beaucoup plus foncé. Donc je rajoute des couleurs claires avec un vert un peu différent du feuillage. Et déjà quelques reflets plus bleutés en bord de rivière. Et maintenant, je peins le reflet des masses de feuillage de ces grands arbres avec des tons beaucoup plus bleutés que ce qui a été fait au-dessus. Petite zone plus claire qui descend vers la rivière dans des tons bruns, ocre jaune, ocre clair. Et je vais commencer à poser les zones de lumière avec un vert plus vif sur le talus et des petites touches très vives hachées.
À droite, une partie très lumineuse avec un vert presque jaune. Et j'insiste en reprenant à plusieurs reprises ces zones de lumière dans l'herbe, puisque la peinture en séchant devient bien sûr plus foncée, comme vous le savez déjà. Quelques touches plus claires aussi dans le feuillage, dans les reflets du feuillage dans l'eau. Et les parties claires du talus à gauche. Et pour l'eau de la rivière, je procède de la même façon pour le ciel, c'est-à-dire en peinture négative, avec un bleu un tout petit peu plus intense que le ciel, et en contourant avec précision les masses de feuillage déjà peintes auparavant. Alors des petites touches claires, fragmentées, verticales, pour bien montrer cet aspect de reflet. Donc petite touche claire entre les reflets des troncs d'arbres, de façon extrêmement fragmentée et irrégulière, mais toujours dans le sens vertical. Et vous le voyez, je continue à ajuster les couleurs et surtout les valeurs.
et j'éclaircis un petit peu la partie de l'eau qui reflète le ciel sur le côté droit. Et voilà, ce petit tableau peint en moins de 2 heures, comme d'habitude. Pour la partie paysage, rien que vous ne connaissiez déjà si vous suivez mes vidéos, notamment pour la réalisation du ciel en peinture négative. Et pour les reflets, rien de bien compliqué non plus si on respecte la symétrie avec cet effet miroir sur la surface de l'eau. Alors j'ai déjà publié des vidéos sur la réalisation des reflets dans l'eau, notamment au bord d'une mare, avec le lien qui est ci-dessus, et également au bord d'un grand bassin avec des personnages sur le lien qui s'affiche maintenant. Alors j'espère que cette vidéo vous donnera envie de réaliser des paysages avec des étendues d'eau qui rajoutent toujours un point d'attraction pour le spectateur. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la petite cloche ci-dessous pour ne pas rater les prochaines vidéos. Vous le savez, j'en publie plus d'une par semaine. Et maintenant, comme je le dis toujours, à vos pinceaux, à vous de jouer. Bye bye.